Tusareerpat Guutip qanoq asatigineraatit? Guuti ilisarisimalersinnaavat, Guutilli piumasaqaatai malittariaqarpatit, taanna illernartuummat. Soorlu Aatami Iivalu taamaattut illittaaq Guutip inatsisaani ataasiinnaq unioqqutikkukku Guutimut ajortuliussaatit. Kina sunaluunniit Guutimit asanerugukku Guutip ajortitut nalilissavaa. Guuti oqarpoq: Ajortimmi akissarsiarititaa tassa toqu. Guutilli saammaannikkut tunissutaa tassaavoq inuuneq naassaanngitsoq Kristus Jiisusimi naalakkatsinni. Iliuutsikkut Guutimit isumakkeerfigineqarnissat anguniarsinnaanngilat. Upperisarsiorneq, kuisinneq, qinuneq, ajunngitsuliorneq, Guutimik naalanniarneq, inooqqissaarniarnerluunniit iluaqutaanngillat. Guutip asanninnersuarmigut ernini aallartippaa annaakkiartoqqullutit. Jiisusip aani Guutillugu sanningasulimmi toqunermigut Guutip ilinnut pillaatisiassarititaa tiguaa. Jiisusi Guutiullunilu inuugami ajunngilluinnartoq, taassuma kisimi ajortitit akilersinnaavai. Inuuninni Guuti naalagaatikkumagukku Jiisusillu illit pillutit toqunera Guutimut aqqutissatuatut upperigukku Guutip isumakkeerfigissavaatit naassaanngitsumillu qitornarilissallutit. Jiisusi annaassisoralugulu naalagaalersimagukku iliuutsit uku pingasut Guutimik ilisarsiartorninni iluaqutigissavatit. Qinunikkut Guuti oqaluuttaruk. Biibilimi Guutip oqaasii paasiniakkit. Inuit Jiisusimik oqaasiinillu asannittut katersuuttartut ilagisakkit.